Rüyada horlamak görmek. İhya, uyurken horladığını görmek gizli şeylerin açığa çıkmasına, güven ortamına ve rahatlığa, birini horlarken görmek, bilinen biri ise, onun işinde gaflet göstermesine, bilinmeyen biri ise sıkıntıdan kurtulmaya delalet eder. Küçümsemek anlamı için bakınız. Hor ve hakir görmek. Molla Cami, bir kimsenin rüyada horuldaması, düşmanının kendisine erişmesine ve gizli tutulmasına istediği şeyin meydana çıkmasına tabir edilir. Bazen de rüyada horuldamak, korkusuzluğa ve rahatlığa işaret eder. Bir kimse rüyada bir kişinin horuldadığını görse, horuldayan kimsenin kendi dışında gaflet içerisinde olduğunu ve dilediği bir kimseyi çalıştıracağına işaret eder.